Oke, dicek dulu. Alhamdulillah 2 poin Mas. Alhamdulillah. Diambil Pak Astono langsung. Ini duanya. Jangan lupa like dan subscribe channel 3R Bird Farm Surabaya. Assalamualaikum teman-teman, kembali lagi dengan channel 3R Bird Farm Surabaya, channel yang membahas tentang peternakan murai batu yang ada di 3R Bird Farm Surabaya ini. Hari ini tanggal 15 Maret ya Pak Astono, 2025, hari Sabtu. Kita akan panen kandang 17 itu sudah dicek sama Pak Guru, 2 poin. Sebelumnya salam kicau mania untuk kicau-kicauers di seluruh Indonesia teman-teman. Untuk konten kali ini kita akan panen kandang nomor 17 bersama Pak Astono. Langsung saja. Masuk kandang 17. Wah. Oke, dicek dulu. Alhamdulillah 2 poin Mas. Alhamdulillah. Diambil Pak Astono langsung. Ini duanya. Satu. Udah besar ini. Sudah besar. Muap ini. Salah panen. Sudah terbang-terbang. Sudah terbang. Oke. Sudah besar-besar. Langsung ke nganu aja. Loloan aja. Loloan aja. Sudah besar. Hujan-hujan. Terus Bulan Ramadan. Sudah besar-besar. Alhamdulillah bulan Ramadan. cewek lagi. Cowok sama cewek. Oke, mantap juga ya. Mantap. Alhamdulillah teman-teman, kandang nomor 17 2 poin sudah besar-besar ya teman-teman. Alhamdulillah musim hujan, bulan puasa, bulan Ramadan. 2 poin kandang 17.
yang kemarin. Sekian video kali ini, jangan lupa like, komen, dan subscribe, sekalian di share ke teman-teman yang lainnya. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 3R mantap.